Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭа анагӡашьа иалацәажәон иахьа Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Агрипп чмазара аҽарҭбаауеит, февраль 15-нӡа ҳтәылаҿы аҵаратә процесс аанкылахоит. Ишԥеиҿкаахо асоциалтә ҵакы змоу аобиектқәа русура афымца андырцәо аамҭазы? Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа анагӡашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәа, атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Атәыла ахада Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы хәҭа-хәҭала иалкаан аиҳабыра реилазаара иаҵанакуа аминистррақәеи ахеилакқәеи сынтәа инарыгӡараны иҟоу аусқәа. Иахьа ҳаззеизаз изызку азҵаара хадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Азҵаарақәа иқәҳаргылаз аҳәынҭқарра иахәартә еиԥш рынагӡара иҳалшома, иҳалымшома? Азҵаарақәа даараӡа ихадароу зҵаарақәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ԥсыхәа ҳамаӡам даҽакала азнеишьа, абарҭ аусқәа рынагӡара ҳанақәымшәа. Атәыла ахада иҳәеит, 2016-тәи ашықәс акыр ишуадаҩу адунеи аҿы, еиҳаракгьы Урыстәыла иҟоу аекономикатә ҭагылазаашьа, иара анырра ҟанамҵар ауӡом ҳреспубликаҿгьы. Убри азоуп анашьҭымҭаҿ иҟоу ахырхарҭақәа зегь рынагӡара заҭаху. Рауль Ҳаџьымба убасгьы аиҳабыра рнапы ианиҵеит аусҭкылаҩцәа рыҟны имҩаԥырго агәаҭарақәа рхыԥхьаӡара зынӡа ишырмаҷтәу. Иҳәеит, иназыцәҵоу ашәахтәазы аиҳабыра ражәалагалақәа уажәы апарламент аҟны ишрыхәаԥшуа. Агәрагара ааирԥшит урҭ ажәалагалақәа адепутатцәа рықәшаҳаҭхап ҳәа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны аус зуа рхыԥхьаӡара рмаҷразы имҩаԥго аусқәа азхом ҳәа иԥхьаӡоит атәыла ахада. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба аминистрцәеи аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәеи аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәеи ирыдиҵеит, Жәлар Реизара ашҟа анашьҭымҭа шынарыгӡо азы есымчыбжьа адырра ирҭаларц. Аконституциатә ԥсахрақәа рымҩаԥгашьа далацәажәо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ари азҵаара ишазнеитәу ишәаны изаны, ҳҳәынҭқарра зықәгылоу аусхыр уашәшәырымхарц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Жәлар Реизара ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа анагӡашьазы Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәараҿы ирыдыркылеит иназыцҵоу ашәах ԥсазы азакәан аԥсахрақәа. Асиа иарбоуп ашәахтә аҟынтә зхы иақәиҭыртәыз атауарқәа рыхкқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара амшхәаԥштәаҿы иарбан азҵаарақәа ҩба, иназыцҵоу ашәахтә ԥсазы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы. Уи азакәан излаҳәо ала, атәыла анҭыҵынтә иаарго афатәи абылтәи ашәахтә рхыршәааӡом. Аха егьырҭ аалыҵқәа аазго аусҭкылаҩцәа ианвар 1 2016 шықәса инаркны иназыцҵоу ашәахтә ԥсазы азакәан амчра анаиу, иаадырԥшуа иалагеит агәынамӡара. Уи иалҵшәахеит Жәлар Реизареи атәыла аиҳабыреи рхыбрақәа рҿаԥхьа имҩаԥгаз амитингқәа. Усҟан еизазрахь инеины ирацәажәаз Аԥсны Ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи еизаз ажәа рырҭеит азакәан аԥсахрақәа шалагалахо ала. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәараҿы ирыхәаԥшуан абиуџьети акредит организациақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламент аилаки Аԥсны Ахада иусбарҭеи иаздырхиаз аԥсахрақәа. Апарламент аилак ахантәаҩы Георги Агрба адепутатцәа ирыдигалеит Жәлар Реизара иаздырхиаз аԥсахрақәа. Урҭ рыла ашәахтә зхырымшәаауа атауарқәа рсиа иацҵоуп Аԥсны иҭырмыжьуа атехнологиатәи ааглыхратәи еиқәыршәагақәа, аӡа, иара убас аматериалқәа. Жәлар Реизара адепутатцәа бжьыҭирала ирыдыркылеит актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Ҳзызхәыцыз убри ауп, 10 процентк абри амаругақәагьы ахәгьы мариаӡам дара. 10 процентк иахьа ауаҩԥсы иааигоит, ак ҟаиҵар иҭахуп Аԥсны, икаиргылар иҭахуп. Уи иаразнак иҟоуҵо акәӡам, мызкы-ҩымз аҵыхәала иҟоуҵо акәӡам, уи шықәсык аамҭа ицәагар ҟалоит. Убри аҟнытә, убри имҳхар 10 процентк, абри аԥарақәа убас иҟазаауеит, аус руӡом, насгьы акурс иҟоу шәымбои, адоллар иаархәоит оборудование, Европа иаархәома, даҽаџьара иаархәома, нас изҳар акурс иаҳагьы ирацәаны ицәыӡуеит. Убри аҟнытә иманшәалам, убри аҩыза иманшәаламӡамкәа иҟан, ҳгәаанагара ҳаман акомитет аҟны, убри ҳагьалацәажәеит, ақьаадгьы нҵаны азакәан аԥсахра ҳәа иалаҳгалеит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ажәалагалала азакәан иаҭаху аԥсахрақәа ртәы адепутатцәа идирдырит апарламент аҿы аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба. Представленные изменения касаются именно тех вопросов, которые были подняты гражданами на прошедшей на той неделе встречах, это и в парламенте, и в кабинете министров, и в администрации президента. А именно, они предусматривают, чтобы дополнить перечень видов и категорий товаров, ввоз которых на территорию Республики Абхазия не облагается налогом на добавленную стоимость. А именно, включить в статью 7 следующие виды товаров. Это товары для детей, это текстильные изделия, головные уборы, обувь по перечню, утверждаемому Кабинетом министров, а также наземные транспортные средства и запасные части к ним. Жәлар реизара адепутатцәа бжьыҭирала иадгылеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ажәалагала. Убасала, ашәахтә ашәара аҟынтә рхы иақәиҭуп ахәыҷқәа рзы атауарқәа, атекстильтә аалыҵқәа, ахылԥақәа, ашьапымаҭәа, атранспорттә хархәагақәеи урҭ рыхәҭақәеи. В связи с тем, что большая часть товаров, которые реализуются на внутреннем рынке уже, и лица, которые реализуют указанные товары, являются плательщиками специального налога, то в соответствии со статьей 3 закона о специальном налоге они освобождаются от уплаты налога с оборота. То есть наша поправка в статью 7 гласит о том, что они освобождаются от уплаты при ввозе, а уже с реализации те юридические лица и индивидуальные предприниматели, которые осуществляют деятельность в режиме спецналога, они также будут освобождаться от уплаты налога на добавленную стоимость. Хазыхәҭаҷла азакәан аҿы иазгәаҭоуп атранспорти уи ахәҭақәеи рзы ашәахтә ԥса шрымырхуа урҭ рыҭираан ирхашәалаз аҳасаб азуны. Жәлар реизара аилатәараҿы ирыдыркылаз аԥсахрақәа рыла ашәахтә зхырымшәаауа атауарқәа рсиа ианыхуп аҳәаанырцәынтә иаарго иџьбароу, иара убас иџьбарам арыжәтәқәа. Адепутатцәа иазгәарҭеит аҭыԥантәи аарыхра адгылара аҭаразы ишрыдыркылаз уи аԥсахра, избанзар арыжәтә џьбареи аӡқәеи зегьы ҳтәылаҿы иҭрыжьуеит. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура ахада аусзуҩцәа русура агәаҭаразы акомиссиа ҷыда аԥҵоуп. Абри азы апрокурор хада Алексеи Ломиа инарҭбаауа аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи аҟны Аԥсны анапхгара дара русура аганахьала агхақәа ыҟоуп ҳәа ирҳәаз рыхшыҩ азышьҭын. Урҭ зегьы убасгьы ирзааҭгылан аҳәынҭқарра ахада Жәлар реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы. Апрокурор хада апрокуратура аусзуҩцәа ргәырҽаниҵеит шьҭарнахыс дара русура ахылаԥшра ӷәӷәа шаиуа. Убри аан уи иҳәеит апрокуратура аусзуҩцәа русура иахылаԥшуа акомиссиа ҷыда шаԥҵахо. Урҭ иҟарҵо агәаҭарақәа рлҵшәақәа рыла зус ишахәҭоу иназмыгӡо амхразы рызҵаара ықәыргылахоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба ааԥхьара ҟаиҵеит атәыла ауааԥсыра рышҟа ауаажәларратәи аполитикатәи хырхарҭа змоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аан атәыла азакәанқәа ирықәныҟәаларазы. Аҩныҵҟатәи азинхьчаратә усбарҭақәа имҩаԥнаго аполитика азкуп азакәан еилагара алмыршара. Аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иақәызкуа зегьы уи азы заа ргәырҽанырҵароуп ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Инарышьҭроуп ашәҟәы акциа амҩаԥгара ргәы ианҭоу аамҭеи имҩаԥыргараны иҟоу, иахьыҟоу аҭыԥи иара убас зхы алазырхәраны иҟоу рхыԥхьаӡареи арбаны. Атәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны ишьақәыргылоу арегламент еилазгаз зегьы хаҭала аҭакԥхықәра рыдҵахоит ҳәа азгәаҭоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба ауааԥсыра рахь иҟаиҵаз ааԥхьара. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб идҵа аҟаҵара. Илҩыз арзаҳал инақәыршәаны лмаҵура аҟынтә лхы дақәиҭтәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Емма Хәаџьааԥҳа. Анаҩстәи адҵа аҟаҵарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Роланд Бганба. Ашәарҭадара зцу агрипп хкы макьана Аԥсны ишьақәыргылаӡам, аха уи иаанагаӡом ахыхьчара иаҟәыҵтәуп ҳәа. Абри атәы иҳәеит ажурналистцәа анирцәажәоз агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аӡын амзақәа рыҩныҵҟа ахәышәтәырҭақәа рахь агрипп асимптомқәа рыманы инаган зықьҩык инарзынаԥшуа, урҭ рыбжьара рхыԥхьаӡара рацәоуп аҿар. Иахьатәи аҭагылазаашьеи агрипп аепидемиа аҽацәыхьчаразы ирыдыркыло ашьаҿақәеи ртәы Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа ҷыдаҿы. H1N1 авирус, мамзаргьы аҳәагрипп ҳәа изышьҭоу агрипп хкы ауаҩы иԥсҭазааразы ашәарҭара зцу рахь иԥхьаӡоуп. Ари азҵааразы аҳақьымцәа рыбжьарагьы иаку агәаанагара ыҟаӡам. Авирус злаҟоу ала, иара макьана зыхәышәтәра уадаҩу, вирус хк ҿыцуп ҳәа зҳәо реиԥш, иҟоуп иара иаҳбац гриппуп ҳәа шьақәзырӷәӷәогьы. Есть некоторые штаммы в Российской Федерации выявлено, значит, которые очень тяжело протекают, так называемые H1N1 форма. вот, то в данном случае при высокой температуре, выше там 39, в течение суток, которую трудно сбивать, естественно, в первую очередь надо обращаться сразу в лечебное учреждение к врачу. Аԥсуа ҳақьымцәа иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи аамҭазы ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳахаз. Урҭ зыргәамҵуа акәны иҟоуп ирыхьуа рыхәда, рхы, иҳараку ршоура. Ситуация на сегодняшний день: с 9 до 12 часов обратилось четыре больных с заболеваниями ОРВИ. Это острое респираторное заболевание, и один случай с подозрением на грипп. Паника есть, конечно, среди населения. Это страх заболеть свиным гриппом. Форма гриппа непростая, очень опасное осложнение этого заболевания. Конечно, паника есть. Аҳәагрипп раԥхьаӡа акәны Урыстәыла ашәҟәы иҭагалан 2010 шықәса рзы. Ҳтәылаҿы ари ачымазара ацәырҵра зныкгьы официалла ишьақәыргылаӡамызт, иара убасгьы иалкааӡамызт уи зыхьхьоу ачымазцәагьы. Иахьа еиуеиԥшым аинформациатә хархәагақәа иаарыцҳауа адырраҭарала, Урыстәыла иалаҵәаз ари ачымазара есааира амҽхак аҽарҭбаауеит, уи шьақәыргылан Краснодартәи атәылаҿацәаҿгьы. Иахьа ҳтәылаҿы иҟаӡам алшарақәа ари авирус хкы ашьақәыргыларазы. Аҳәагрипп алкааразы ачымазаҩцәа рырбагақәа шьтәуп Урыстәылаҟа. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы араионқәа зегь рыхәышәтәырҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥысыз аилатәараҿы атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәан. Иазгәаҭан, ари ачымазара Аԥсны макьана ишаарԥшымгьы, ахыхьчара шаҭаху. Конечно, есть боязнь, и это уже и подчеркнула наша главный врач, боязнь свиного гриппа. Поэтому мы даём им соответствующие рекомендации. И причём они очень все простые, начиная с ношения маски на ротовую полость, приёма иммунных препаратов. Есть очень простая схема римантадин, можно принимать по одной-три раза. Витамин С надо пить, повышающий иммунитет, он укрепляет сосудистую стенку. И оксалиновая мазь, которой смазывают слизистую носовой полости. Ари ачымазара агрипп чымазара хкқәа ирхыԥхьаӡалоуп, убри аҟынтә иаразнак аилкаара ус имариам, ачымазаҩ имазар ауеит ашоура ҳараку ҳәа ахьҭа анулало аан аиԥш зеиԥшу асимптомқәа. Убри аҟнытә аҳақьымцәа иҳабжьыргоит ачымазаҩ иҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы ахәышәтәырҭа адҵаалара. Ещё раз хочу обратиться к населению и сказать о том, чтобы не забывали, что есть телефон регистратуры, я ещё раз называю его, 226 42 15, в который вы можете позвонить в случае заболевания в семье ребёнка, и вас посетит участковый педиатр. Эта служба у нас налажена и хорошо работает. Это касается городских детей. То, что касается районных больных, не заниматься самолечением и своевременно обращаться к педиатру. Аԥсны ахәышәтәырҭақәа рҿы акәзар, уаҟа ауааԥсыра агәаран иқәгылоуп, иаархәоит агрипп аҽацәыхьчаразы ахәышәқәа. Убри аан иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҷыдалатәи ахәышәқәа рыԥшаара ус ишымариам. Ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа ражәақәа рыла, апрофилактиказы ахәышәқәа здызкыларц зҭаху реиԥш ирацәаҩуп аҳақьымцәа ирзылырҩааз аазхәогьы. Ашколқәа ранӡатәи абжьаратәи аҵараиурҭақәа ракәзар, уахь иныҟәо рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҵахеит. Уи иаанагаӡом урҭ зегьы агрипп рыхьуеит ҳәа, аиҳараҩык еиӷьаршьоит аҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа иԥшырц. 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҿы иахьа 500-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа ыҟаӡамызт. Дети, которые в школу не приходили, стало больше. Ну, это зависит, возможно, из-за того, что у нас в Абхазии нет эпидемии, как бы нету зафиксировано, но, видимо, вот от слухов боятся и родители, и детей не стали пускать. Февраль 15-нӡа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи иреиҳау аҵараиурҭақәеи аушьҭызарц азы ақәҵара инапы аҵаҩит иахьа аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аҭагылазаашьа ахҳәаа ҟаҵо иара иазгәеиҭеит ари аӡбамҭа адкылара ишадҳәало алашараз иалагало аграфикгьы. Аминистр иажәақәа рыла, ашколқәа рҿы ари аҩыза ахьҭах алашара аҟамзаара ауадаҩрақәа цәырнагоит. Иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны, убас еиԥш иҳаӡбеит аҵараиурҭақәа зегьы рҟны, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа уаҵәы инаркны февраль 15-нӡа акарантин рылаҳҳәарц азыҳәан. Уи иаанагаӡом ичмазаҩу рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа, аха, ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны зегьы ирылаҳәан афымца лашарагьы графикла арцәарақәа. Убригьы иаҳа иаԥырхагахар ҟалоит, иаҳа ачымазцәа рхыԥхьаӡара рацәахар ҟалоит ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥхарра ҟамлар, урҭ рыфатә злаҟарҵо зегьы афымца иадҳәалоуп азыҳәан, абас еиуеиԥшым иаҳԥырхагоу аусқәагьы цәырнагоит азыҳәаны, абри ақәҵара ииашаны ирыдыркылеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убасгьы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы арҭ амшқәа рзы зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны атәылауаҩ ичымазара аҳәагрипп ишадҳәалам азы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭаз ҳтәылаҿы афымцалашара атема лассы-лассы ауаа рҿы излацәажәо акы акәны иҟоуп. Алашара аҟамзаара, анаҩс аамҭа-аамҭалатәи аграфик алагалара, ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит. Ишԥаныԥшуеи уи зыда ԥсыхәа ыҟам асоциалтә обиектқәа русура? Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымца мчы иҟанаҵаз алаҳәара инақәыршәаны, иахьа ашьыжь асааҭ 10 инаркны аамҭа-аамҭалатәи алашара арцәара иалагар акәын, аха иахьатәи афымцалашара аиԥҟьара иахҟьаны аамҭалатәи аграфик аанкылан. Иаха, 18 сааҭи 30 минуҭи рзы Очамчыра араион иахьаҵанакуа афымца ацәаҳәа каҳаит. Иԥҵәеит, аха иаха иаҳдыруан иахьыҟаз, ирыԥшааит, аха аҵх ирзаҟамҵеит, ҟаҵашьа амаӡам, аҩыза аусқәа узаҟаҵаӡом. Иахьа шаанӡа иааины иалагеит, уажәы иаарласны иалгоит. Алашара ҳтәы анҳамамыз иахьазымхоз, Урыстәылантәи алашара ҳауан. Аамҭа-аамҭала алашара ауааԥсыра рымхра иалагоит уаха инаркны. Аҳҭнықалақь аҿы зда ԥсыхәа ыҟам асоциалтә обиектқәа шьоукы уи рҽазыҟарҵахьеит. Ахәатәи аҩбатәи ачаӡырҭатә зауад аусураҿы аамҭалатәи алашара арцәара иахҟьаны аҽеиҭакрақәа ҟалеит. Уаанӡа аусуратә мшы асааҭ 7 рзы иалагозҭгьы, уажәшьҭа 2 сааҭк раԥхьа. Ҳаангылоит 2 сааҭк, аха усгьы ҳахьӡоит. Заа ҳалагоит аусура, убри 2 сааҭк ианымԥшыц. Ахәатәи аклиникатә хәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩуп. Араҟа игылоу агенератор амчхара уиаҟара идум. Афымцамч аныҟам аамҭазы иара азхоит алашарбагақәеи, иара убас аоперациақәа ахьымҩаԥырго ауада ирымаҵ ауразы. Ахәышәтәырҭа зегьы иазхаӡом. Иахьынӡазхо абри аоперациақәа ахьыҟарҵо, анаркоз ахьрырҭо, аппаратқәа. Ус абольница зегьы ари иауркыр ахаҭагьы блыр ауеит, алшара иуӡом уиаҟара. Алашара аҟамзаара русура ианыԥшуеит ахәаахәҭратә ҩны Модатекс аусзуҩцәа. Араҟа аӡахратә машьынақәа зегьы лашарада аус руам. Афымца аныҟамла аамҭазы иӡахуа рхы ззыркша даҽа уск аԥшьыргароуп. Ирҭахқәоу абақәа алырхырц рылшоит, амодельерцәагьы иԥырҟарц рылшоит, апримерқәагьы ҟарҵар ҟалоит. Фымцада иаанхоит иара убас ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, акласстә уадақәа рырԥхараҿы, иара убас акрыфарҭа аусураҿы ауадаҩрақәа цәырҵуеит, аха ашкол анапхгара иахьынӡарылшо иҟоу аҭагылазаашьа рҽақәдыршәоит. Ашколқәа рҟны аҭагылазаашьақәа зехьынџьара еиԥшым. Ари ашкол аҿы аԥхара бзиаӡаны иҟоуп, уи ҟазҵогьы алашароуп. Алашара 2 сааҭк иандырцәалак, 2 сааҭк иалагӡаны зынӡа ахәыҷқәа ирзымычҳауа ахьҭа бааԥс ҟалоит ҳәа уи агәаанагара сымам, нас, хәҭа хәыҷык ҟаларгьы иааҳачҳартә иҟоуп ари ашкол аҟны аҭагылазаашьа, ус зынӡа ибааԥсны иҟалаӡом. Аамҭалатәи афымцалашара арцәара зда ԥсыхәа ыҟам ҭагылазаашьоуп, азгәарҭоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Уи зыхҟьазгьы Егрытәи афымцастанциа аӡы ахьыцәмаҷу ауп, рҳәоит дара. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә 90-ҩык ашахмат асыҩцәа иреиӷьу ҳәа ахьӡ агаразы еиндаҭлон иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа иаатыз ачемпионат аҿы. Ари аиԥылара уажәшьҭа итрадициахеит, уи есышықәса иҿнакаауеит амобилтә еимадара «Мобаил». Аиндаҭлара аԥхьахәтә фонд сынтәа 80 000 мааҭ ыҟан. Аицлабра амҩаԥысшьеи уи алҵшәақәеи Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ачемпионат аҿы иаиааиуаз аилкаара акырӡа иуадаҩын, уи иалахәыз қәрала ишеиԥшымызгьы, аиҳабӡа инаркны аиҵбы иҟынӡа аиааира агара хықәкыс ирыман. Атурнир аиҿкааҩ аилахәыра «Мобаил» хықәкыс иамоуп ашахмат хәмарҩцәа, еиҳаракгьы ақәыԥшцәа, егьырҭ атәылақәа рахь имцаӡакәа Аԥсны ишыҟоу, аԥышәа змоу ашахматистцәа рыцхәмарратә еиԥш алшара рыҭара. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа адгылара раҳҭоит. Иазгәаҭатәуп ари аицлабра «Амобаил» анаԥҵаз раԥхьаӡа адгылара зырҭаз еицлаброуп. аспорт аганахьала. Убри азыҳәан ҳара ҳзыҳәан хәыҷык иаҳзааигәоушәа, егьырҭ реиҳа хәыҷык иаҳзааигәоушәа иаҳбоит, бзиагьы ирбоит ашахмат асыҩцәагьы, ҳаргьы нас даара гәахәара ду ҳзаанагоит ас еиԥш иҟоу аицлабра. Сынтәа Шәачеи Краснодартәи атәылаҿы ацәеи рҟынтә А-Мобаил Оупен 2016 рҽаладырхәит 10-ҩык иреиҳаны аԥышәа змоу ашахматистцәа чемпионцәа. Аиндаҭлара иалахәыз ахәмарҩцәа рҟазара ахьыҳаракыз аҟынтә еиҳагьы рыхәшьҭыҵуан иргоз аҭыԥқәа. Дети занимаются очень усиленно, тренера работают, и, в общем, можно сказать, что рост есть. Атурнир аҩбатәи амш азы ахәмарра еиҳагьы иуадаҩхеит, избан акәзар, афинал бжахь инеит раԥхьатәи аиԥыларақәа рҿы аиааира згаз. Егьырҭ аспорт хкқәа рҿы еиԥш акәымкәа, ашахматқәа рҿы зегьы ирыԥхьагылоуп ахәыцра, аԥхьаӡара, узцыхәмаруа игәҭакы заа аилкаара. Сара исыхьӡуп Аинар, исхыҵуеит 8. Сара раԥхьаӡа салагеит ашахмат ахәмарра, 5 шықәса анысхыҵуаз. Сара саб ашахмат ахәмарра сирҵеит. Ашахматқәа ҳтәылаҿы азҿлымҳара ду рымоуп, есышықәса уи аднаԥхьало рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Тристан Кәарацхелиа ашахмат дыхәмаруеит даныхәыҷӡаз аахыс, иара иҳәоит уи зегь реиҳа бзиа иибо спорт хкны ишыҟоу. Жәпи атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ згеит. Сара ашахмат бзиа избоит, избанзар ахәыцра аҭахуп. Сыҩны сабдуи сареи ҳахәмаруеит. Ари атурнир сынтәа раԥхьаӡа акәны иалахәын Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәагьы. Урҭ иазгәарҭоит агәахәара ду шрынаҭаз, бзиа ирбо аспорт хкы Аԥсны рнапы алыркыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьроуз. Ҳара араса ҳааин, ҳахәмарра иаҳҭахын, араса иаҳбан, ари ахәыҷқәа зегьы еиқәмархоит, ҳаргьы ахәыҷык ҳахәмарп иаҳҳәан ҳааин. Ашахматқәа рзы Аԥсны Афедерациаҿы иҟоу агәҭакқәа рацәоуп, аха зегьы ирхадароуп изызҳауа аҿар аинтеллектуалтә хәмарра хкқәа ргәыбылра адыркра. Убри аан иазгәаҭан сынтәатәи атурнир иалахәыз аԥсуа шахмат асыҩцәа рыҩаӡара шыҳараку. Для усиления своей класса мы выезжаем в зарубежные поездки. Вот сейчас, допустим, большая группа детей едет на Moscow Open, на международный турнир. 28 буквально января, через 3-4 дня, мы все большой командой вылетаем в Москву. Там правительство Москвы для шахматистов в этот период сделало хорошие условия, нас принимают, так что наши дети получат хороший как бы опыт игры. Ахәмарра мҩаԥысуан иҭышәынтәалоу аҟазшьа аманы, жәтәырк ирылҵшәаны еилкаахеит актәи аҭыԥқәа аанызкылаз рыхьӡқәагьы. Ҳамҭада аӡәгьы даанымхеит, ақәратә гәыԥқәа ирыҵаркуаз зегьы А-Мобаил аҟынтә иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа реиԥш аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи. Абас ала ихыркәшан А-Мобаил Оупен 2016. Аилахәара А-Мобаил иалнаршеит ҩымш рыҩныҵҟа ачемпионат иалахәыз зегьы аныҳәа рзаԥҵара. А-Мобаил ари аҿы иаанкылаӡом, иазгәаҭоуп асоциалтә ҟазшьа змоу акциақәа реиҿкаара, апроектқәа адгылара рыҭара. Елана Лашәриа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжьқәа ирыцылҵоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Аҟәа имҩаԥысит Алада Новгородтәи акоманда Волгеи Аҟәатәи Нарҭи реиҩызаратәи еиԥылара. Ахәмарра актәи азбжазы асасцәа Ҳамба ҩ-мпылк аҭаршәара рылшеит. Аҩбатәи азбжа Аҟәатәи акоманда актәи ампыл азааигеит ажәылаҩ Лаша Коӷониа. Аҩбатәи ампыл Амба иҭаиршәит ахьчаҩбжа Шабаҭ Логәуа. Иара убри алагьы алҵшәа иҟараитәит. Волга Нарҭ аиҩызаратә хәмарра 2-2 ҳәа ихыркәшахеит. Иазгәаҭатәуп аиԥылара ахәаԥшцәа маҷымкәа ишеизнагаз. Волгеи Хабаровсктәи СКА-Энергиеи реицыхәмарра акәзар, уи 2-1 ҳәа ихыркәшахеит, Хабаровск аиааит. Динамо астадион аҟны ианвар 27 рзы еиԥылараны иҟоуп Аԥснытәи ашьапылампылтә клубқәа рҟынтә еизго акомандеи Волгеи. Очамчыра ақалақь аҟны раԥхьаӡа акәны аспорт комплекс ҿыц аҟны имҩаԥысит ақәыԥшцәа рыбжьара абокс азы жәларбжьаратәи ачемпионат. Уи рхы аладырхәит 138-ҩык аспортсменцәа, Аԥснытәи акомандақәа реиԥш Шәачатәи еизго акоманда аҟынтә. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит ахәыҷқәа ибзианы рхы шаадырԥшыз. Убас аиҵбыратә категориа аҟны иреиӷьу атехника ааирԥшит Леон Агрба, Гәдоуҭа, ихы бзианы иааирԥшит Аслан Ԥкьын, Аҟәа. Агәыбжьанытә категориа аҟны рҽаларкааит Сабри Џьанба, Аҟәа, Герман Арџьениа, Гагра, Рафик Галустиан, Гәылрыԥшь. Аԥеиԥш бзиа змоу ҳәа иҷыдоу акубок ианашьан Гәдиса Хьибба. Аиҳабыратә категориа ақәыԥшцәа рыбжьара далкаахеит Марат Исаа, Гәдоуҭа, иреиӷьӡоу атехника ааирԥшит Борис Маркариан, иреиӷьӡоу абоксиор ҳәа далыркааит Аҟәатәи аспортсмен Гәдиса Акаба. Аиааира згақәаз ахәыҷқәа иранашьан арҽхәага бӷьыцқәеи амедалқәеи. Иазгәаҭатәуп, иахьа иалкаахаз ақәыԥшцәа рыла ишьақәгылоу акоманда Краснодартәи аҳабла абокс азы аԥхьахәра аҽалархәразы амҩа ишықәлаз. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаҵәтәи амш иалагӡаны аманшәалара шәыцыз, алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи шәыгмыз. Ҳазҭалаз амчыбжь азы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа аҳаирлашәақәа леилоит, аҳауа ԥхара лаҟәхоит, иҵаауеит, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит ихьшәашәо аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны, иналак-аалакны, иналаршә-ааларшәны аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла ақәабаса баа леиуеит, ҽынла еилгоит, ашьха асы леиуеит, аҳауа цәаакыра ҳаракуп, шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит, амчыбжь иалагӡаны аԥша ахырхарҭа аҽаԥсахлоит, секундкала 5-8 метр, 11 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит. Ԥсҳәы уахынла 8 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ақәа леиуеит. Тҟәарчал уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла арбаӷьқәа рыбжьыргара ахҭаркыр, амш цәгьа иатәуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Уаҵәынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.